Mejuah-juah man banta kerina turang ras senina i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus. Simpar tuhu pemere Dibata man banta. Geluhta, pendahinta ras gegeh guna ndahiken dahin e Dibata si merekenca. Ipasu-pasuna si idahiken kita seh maka rulih pendahinta. Ia me kap si mada sinasa si lit i bas kita. Ia kap ulu gegehta si erbanca kita ngasup ndahiken dahinta ras makekenca. Erdandanken si e, patut me kita ngataken bujur man Dibatanta. E maka mari, arah kebaktinta enda si pehaga Tuhanta, si endesken dirinta jadi persembahen si nggeluh, dingen jadi tanda keriahen ukurta, si persembahken me si mehulina selaku kita bagin kula ni Kristus. Kerina enda silakoken guna ngkuhi bage pe mpegegehi dahin pelayanen GBKP. Nina Dibata i bas kitab Imamat 23 ayat 21, "I bas wari e la banci idahindu dahinndu, tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan Dibatandu. Kam ras kerina kesusurenndu arus ngikutken pedah enda seh rasa lalap, subuk i japa pe ia tading, gelah kesangapen jadi sikerajangenndu." E maka mari sipuji Tuhan arah kitab ende-endenta nomor 80, si endeken ayat 1 seh ayat 3. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus ras Kesah Si Badia. Penampat man bandu reh i bas Dibata si erkuasa mereken ulih pendahinndu. I bas Yesus Kristus si pengasup kam mpersembahken kegeluhenndu ras Kesah Si Badia si mereken kepentaren makeken ulih pendahinndu. Amin. Ibahan Nuah sada batar-batar ingan persembahen man Tuhan. Ibuatna sada i bas tep-tep erbage rubia-rubia ras perik-perik si la pantangen rikutken aturen agama. Kenca bage, itutungna bulat-bulat i datas batar-batar ndai jadi persembahen. Erpalasken kitab Kejadin 8 ayat 20. Erpalasken Kata Dibata enda mari sipuji Tuhanta alu ngendeken ende-enden pujinta, nomor 282 Kitab Ende-enden, ayat 1 seh ku ayat 3. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Keleng kel atendu man kami, Tuhan. Keleng atendu e igejapken kami seh paksa genduari enda. Aminna pe i bas situasi kami la banci pulung nterem ras-ras mpermuliaken gelarndu, tapi kesempaten guna kami reh nembah ku Kam iberekenndu tetap man kami. Ajarindu kami, Tuhan, guna tetap ngasup engkelengi Kam, engkelengi diri kami, engkelengi kerina keluarga kami, bage pe kerina sangkep nggeluh kami. Terpujilah gelarNdu, Tuhan, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari genduari sipuji Tuhanta arah Kitab Ende-endenta nomor 305, siendeken ayat 1 seh ku ayat 2. Genduari seh me paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena. Arah Kitab Roma, bindu 12 ayat 1 seh ku ayat 2 siogeken. Roma 12 ayat 1 seh 2, lagu langkah kalak Kristen. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda, tapi berelah maka perukurenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage, banci idatndu kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena ateNa, janah kai si sempurna. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto. Terpujilah Kam, o Tuhan, si mereken kami kegeluhen, si mereken kami pendahin, si mereken kami gegeh guna ndahiken dahin kami, si mereken kami kepentaren guna ndahiken dahin kami, guna makeken ulih pendahin kami. O Tuhan Dibata, kerina si seh i bas kegeluhen kami enda, pemereNdu kap. Arah pemereNdu enda me kami ngasup mpermuliaken gelarNdu. E maka Tuhan, arah kataNdu i bas paksa genduari enda, ajarindu kami, Tuhan, segelahna tambah kepentaren kami, tambah pengangkan kami selaku mahluk si rukur, selaku manusia si enggo itebusNdu dosa-dosa kami. E maka ngeranalah Kam man kami, o Tuhan, kami enggo sikap guna ndengkehken kataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, si jadi bahan khotbah i bas minggu si peempatken kenca Trinitatis ntah pe Minggu Kerja Rani, e mekap i bas Kitab Bilangen bindu 15. Bilangen 15 ayat 17 seh ku ayat 21 bagenda katana. Ibereken Tuhan man Musa peraturen-peraturen si arah teruh enda, gelah idalanken bangsa Israel i bas taneh si ibereken Tuhan atena man bana. Adi pangan si iasilken i je ipan, la banci la iserapken deba jadi sada pemere si khusus man Tuhan. Adi itasakken kam roti si bahan i bas tepung gandum si mbaru nari, roti si pemena arus ipersembahkenndu jadi pemere khusus man Tuhan. Bage me pe cara mpersembahken gandum si mbaru denga ierik jadi sada persembahen khusus. I bas kerina paksa-paksa si reh enda, roti si pemena si itasakkenndu arus ibereken man Tuhan jadi sada pemere si khusus. Si barenda ogenta. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan, selamat wari Minggu. Kekelengen ni Tuhan, biasana adi lit sekalak manusia, temanta, si lit ngaruhna man banta, si keleng ateta, si kompak akrab kal kita, kai kiniperlunna. Biasana nggit kita merekensa. Bicara, "Pinjam senndu," nina. "Pinjam senndu 500 ribu." Si jemak kita sen misalna 1 juta ngenca. Tapi ban perlu temanta, ban lit hubungenta, bisa saja kita akan memberikan lebih dari apa yang dia perlukan. Kekelengen ni Tuhan, orang tua kekelengen kami, man bandu si enggo lit anak-anakndu i tengah-tengah jabu. Adi sekalak anak mindo man orang tuana, ipindona mungkin keperlunna buku untuk sekolah, pakaian baru untuk sekolah, ras si debanna kai si niperlukenna. Pasti orang tua akan mengusahakan apa yang diinginkan oleh anaknya, apa yang dibutuhkan oleh anaknya. Perban kai? Perban lit je keleng ate, perlu kal anakku e, perlu kal anakku e, butuh ia, e makana kuusahaken, kugegehi encari, labo man ise anakku, adi la kin man bandu. Nah, biasana bagena orang tua, mejuah-juah man bandu kerina orang tua kami. Nah, kekelengen ni Tuhan, enda hubungen manusia ras manusia. Adi lit keleng ate, pasti kita mau memberikan apa yang dia butuhkan, bahkan lebih dari yang dia minta. Nah, manusia ras manusia. Lalu, adi manusia ras Tuhan uga kai ia? Kekelengen ni Tuhan, temanta i bas minggu enda e me kap persembahen khusus man Tuhan. Adi sinen arah bahan invokasionta kerna persembahen. Kai kin persembahen e? Uga kin maka kita mereken persembahen? Man kai kin persembahen e? E maka sinen lebe i bas kitab Kejadin ndai si jadi bahan invokasionta. Nah, Musa nehken persembahen man Tuhan kenca enggo dung banjir bandang. E makana ibanna me batar-batar ingan persembahen, ipersembahkenna me persembahen si mehulina nina, e makana itutungna e i datas batar-batar ndai, enda me jadi persembahen. Uga maka ia mereken persembahen? Karena ada rasa hormat, rasa syukur nandangi Dibata. Enda me simbol penghormatan si isehken Musa nandangi Dibata si mada doni, si enggo mereken ia keselamaten. Nah, selamat dia dari banjir. Nah, kekelengen ni Tuhan, sidah si pertama makana i bas nehken persembahen, e maka rehna arah ukur nari, ban isadari Musa bahwa yang menyelamatkan dia adalah Tuhan, Dibata si mada doni enda, e maka muncul rasa hormat, rasa syukur, si erbahansa ia tergerak untuk memberi persembahan. E maka sinen ka i bas kitab Roma si jadi bahan ogenta ndai. I jenda Paulus ningetken perpulungen, ningetken perpulungen kerna keleng ate Dibata. Perban keleng ate Dibata si mbelin nandangi kita manusia, si mereken man banta keselamaten, si mereken man banta kegeluhen perukuren si mbaru, e makana nginget perkuah ate Dibata si mbelin e, si berekenna man banta, bahkan sebenarnya kita manusia tidak layak untuk menerimanya. Paulus katakan, "Persembahkenlah, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahan si nggeluh." Kekelengen ni Tuhan, i jenda banci siidah bahwa Paulus menekankan persembahan itu kita berikan kepada Tuhan sebab enggo sigejapken kita enda enggo iselamatken. Nah, jadi kembali lagi bahwa kita memberi persembahan e, nginget makana dosa-dosanta enggo itebus i kayu persilang, nginget makana Dibata enggo mereken AnakNa si tonggal man banta nebus dosanta manusia, si oleh karena dosa kita bisa mati, tapi ibereken kegeluhen man banta, itebus dosanta. Bahkan sebenarnya tidak layak kita menerima hadiah yang cuma-cuma itu, e maka penebusen dosa. Nah, arah e me isingetken Paulus man perpulungen, inget perkuah ate Dibata si mbelin e, e maka endesken persembahen. Nah, i jenda ibukaken Paulus makana persembahan e labo hanya sekedar persembahan korban bakaran seperti yang ada di dalam Perjanjian Lama, tapi kulanta enda, tubuh kita. adalah persembahan yang hidup. Artina kekelengen ni Tuhan, mereken persembahen e labo terjeng senta ngenca sibereken. Labo terjeng sumbangan-sumbanganta ku gereja ngenca sibereken. Tapi kulanta enda masuk si pusuhta. Selaku persembahen si nggeluh. Artina adi hidup tidak diam di tempat. Hidup itu biasanya yang berkembang. Kidekah COVID enda, kadeta nge enda enggo berkembang. Berkembang nge imanta, berkembang nge pemetehta, ntah gelgel je lalap. Mejuah-juah man banta kerina. Persembahen si itekanken Paulus i jenda erkiteken kita enggo ngaloken keselamaten arah Dibata nari melalui Tuhan kita Yesus Kristus si mate i bas kayu persilang, siendesken me kulanta sebagai persembahen si nggeluh, sebagai tanda pengataken bujurta man Tuhan. Enda berkaiten ras bahan PJJ-nta minggu enda ndai. Persembahken kula selaku persembahen si nggeluh. Artina nggit kita muat bagin i bas dahin-dahin pelayanan. La terjeng dahin si enggo itangkuhken, la terjeng dahin si enggo ilantik, tapi e kerina dahinta, e kerina dahinta kita si enggo ngaloken keselamaten sebagai tanda pengataken bujur. Jadi, adi enggo gejapkenndu Yesus e mate guna kam, endeskenlah kulandu selaku persembahen si nggeluh. Mejuah-juah. Selanjutna i bas bahan khotbahta, i bas kitab Bilangen. Nah, Tuhan mereken undang-undang man Israel, ope denga Israel bengket ku taneh perpadanen. Undang-undang e ipesehna ku Israel melalui perantaraan Musa. Jadi melala undang-undang e, si jadi bahan oratenta khususna i bas minggu enda e mekap mengenai persembahen. Mengenai persembahen. Persembahen si bereken bangsa Israel rikutken ulihna latih, ulihna erdahin, ulihna erbintuas, ulihna ndahiken dahinna, ulih sinuan-sinuan si iusahakenna i taneh si bereken Dibata man bana. Jadi, i bas undang-undang enda si ipeseh Dibata nandangi Israel, ningetken maka kerina ulih pendahinna e rehna arah Tuhan nari. Adi rehna arah Tuhan nari, situhuna e kerajangen Tuhan me kin, adi Tuhan si merekensa. Nah, misalna, lit bajuku kubereken man bandu misalna. Situhuna me e si kerajangenku, tapi kubereken man bandu. Jadi kekelengen ni Tuhan, enda banci sinen makana kekepeken kegeluhen bangsa Israel. Kegeluhen bangsa Israel igejapkenna i bas kerina perdalanen kegeluhenna, Dibata si ngarak-ngaraksa, Dibata si ngkawalisa, janah Dibata si tetap memelihara kegeluhenna, mereken pangan si cukup man bana. Nah, e makana arah kerina enda ibereken me persembahen si khusus man Tuhan. Ibereken me pemere khusus man Tuhan. Nah, adi sioge bahan khotbahta enda, Bilangen 15 ayat 17 seh ku 21, lit jenda piga-piga kali isuratken kata khusus man Tuhan. Lit jenda empat kali iulihi khusus man Tuhan. Artina bahwa memang ini hal yang sangat penting, bukan hal yang main-main, bukan hal yang sepele mempersembahkan persembahan si khusus. Nah, kata khusus enda artina banci sikataken spesial, isikapken enggo. La meros, labo ban lit je lima, ya enda kari khusus man sada ya. La bage. La banci ikuit. Khusus itu bukan berarti sisa-sisa ya. Dan khusus itu memang spesial diperuntukkan kepada seseorang. E maka ikataken ndai, persembahen e, kerina ulih latihndu e, jadi pemere si khusus man Tuhan. Baik roti, tepung, nah, enda kerina enda ibereken sebagai pemere si khusus man Tuhan. Sebagai pengataken bujur. Nah, kekelengen ni Tuhan, alu bage banci sinen bahwa persembahan itu sifatnya bukan main-main, bukan hal yang bisa, ya, e ka kin calit, la bage. Tapi persembahan itu khusus, dipersiapkan, spesial, la main-main. Adi kam pe misalna, kita misalna mereken sesuatu nandangi kade-kadeta. Lit acara i bas keluarga, kalak nereh empo misalna. Nikapken luah me la banci mekarus. Harus ipersiapken, ada aturannya. Nah, uga makana mereken persembahan man Dibata kita kadang-kadang mekarus. Uga makana mereken persembahan nandangi Dibata kita kadang-kadang sepele. Adi si inget-inget, karena si ndube adi bas gereja tupung kita muat ku gereja i je ka situkarken, ia merigat-rigat pe sitik labo dalih. Si penting 2000. Enda jadi bahan koreksi man banta. Kekelengen ni Tuhan. Tuhan itu tidak kekurangan. Perlu si inget maka kai si lit i bas kita e, Ia si merekensa. Pemerena kerina e, labo bekas latihta jine. Adi la kin ipasu-pasuna, labo mungkin jadi milik kita. Jadi kenapa Tuhan itu harus diberi? Apakah dia kekurangan? Tidak. Tapi persembahan itu adalah bentuk rasa syukur, bentuk bahwa ada wujud hubungan kita yang erat, yang lekat dengan Tuhan. Bentuk daripada kita saling mencintai dengan Tuhan kita. Adi lo sitandai, adi labo keleng ateta, bisa saja kita mekarus mereken kai pe. Tapi adi lit hubungenta si akrab lekat, pasti kita berani memberi yang terbaik. Kemudian adi si perdiateken i bas liturginta, persembahan enda letaknya selalu ketika selesai nehken kata Dibata. Dung khotbah, dung renungen biasana, ipeseh me, iendesken me persembahen, pengataken bujur man Tuhan. Enda ertina bahwa persembahan itu merupakan respon dari iman kita. Respon kita ngaloken Tuhan e i bas kegeluhenta. Gundari penungkunenna man banta, uga nge responta nandangi pemere Tuhan man banta tupung nehken persembahen e. Ia, sanga melala sene, endesken kami man bandu sada bagin pemerendu, dan selanjutnya. Tapi tupung la lit bas kita, bisa saja sikataken, tupung-tupung la erbuah sinuan-sinuanta, la bagi sinisura ergana, sikataken, asa gegeh ras kengasupen, ndarat me buni-buni si kecil-kecil. Nah, semoga kita tidak seperti itu, ya. Nah, kekelengen ni Tuhan, persembahan e adalah respon kita kepada Tuhan. Bagi ukurta, la bagi ukurta rejeki si ibereken Tuhan e, e si pas bas kita. Mbue sitik, la bagi kalak buena, la bagi sinisura kita buena, em pemere Tuhan i bas kegeluhenta, e si pasna bas kita. Dan arah e ka me kita ngasup nehken persembahan si mehuli man Tuhan. Guna persembahan e kai? Guna kemulian gelar Tuhan, guna nampati dahin i bas rumah pertoton. Kekelengen ni Tuhan, i bas tahun enda arusna kita ngerayaken kerja rani rikutken ras Paskah bulan April si lewat. Panitia enggo erdahin, korinti enggo erdahin, enggo daramina teks kor, enggo daramina permainan yang bisa kita membuat kita semakin bersatu bage. Enggo irancang acara e kerinana, tapi kepeken nina Tuhan, kerja rani ras Paskah tahun enda di rumah masing-masing saja kita. Nah, si pas i bas kita i bas paksa genduari enda. Nah, tapi situhuna kerja rani e arus tetap siendesken man Dibata. Sebabna kai? La erngadi-ngadi Tuhan e mereken rejeki ku tengah-tengah kegeluhenta. La erngadi-ngadi keleng ate Tuhan e man banta. La erngadi-ngadi Ia ngkawali kita, aminna pe i bas masa pandemi Covid enda. Tetap kita ikawalina, tetap iberekenna rejeki man bandu, man bangku, man banta kerina. E maka, tetaplah persembahken persembahen si khusus, si spesial, si sikap, si mehuli man Tuhanta. Amin. Ras kita ertoto. Isehken kami bujur man bandu, o Tuhan. Arah katandu enda kami iajari guna ngasup nguluhi nggargari kai kin motif kami nehken persembahen man bandu. Arah katandu enda, pergegehindu kami, Tuhan, tetap ajarindu kami, kuasaindu kami. Segelahna arah kerina pemerendu man kami, ngasup kami mereken persembahen si mehulina man bandu saja. Nikapken persembahen khusus man bandu, segelah arah persembahen kami e terpuji gelarndu, Tuhan. Segelah arah kegeluhen kami, daging kula kami, terpuji gelarndu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Kekelengen i Tuhan, mari radu ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari si so keliamen tergelar si Maria. Si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna erkemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, Kata Dibata si seh man banta i bas Kitab Ulangen 16 ayat 16b seh 17 nina, "Sekalak-sekalak arus maba persembahen rikutken kengasupenna, sue ras pasu-pasu si enggo ibereken Tuhan Dibatandu." Tupung kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, mari rende kita sipuji Tuhanta, Kitab Ende-enden 386, siendeken ayat 1 seh ku ayat 2. Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, i bas pertoton persembahen bage pe pertoton syafaat ertoto kita. Isehken kami bujur man baNdu, o Tuhan, sebab nai iberekenNdu denga kami kesempaten guna nehken persembahen pengataken bujur kami man baNdu. AlokennduLah, Tuhan, persembahen si enggo iendesken kami enda. Pasu-pasuNduLah, dingen sampati kami, ajarindu kami, segelahna persembahen enda banci ipakeken guna nampati pendahin i tengah-tengah rumah pertoton Tuhan, subuk i bas runggun, klasis, bage pe moderamen. Janah tetap pasu-pasuNdu kami kerina ngawan ni perpulungenNdu, Tuhan. Simparlah rejeki ku tengah-tengah kegeluhen kami iberekenNdu. Pentarlah kami makeken rejeki e. Alu bage tetap ngasup kami nehken persembahen khusus kami guna kemulian gelar Tuhan saja. Bage pe Tuhan, ertoto kami karena rencana-rencana pelayanen i tengah-tengah gereja Tuhan GBKP Runggun Guru Benua enda. Terkhusus karena perayaan Paskah bage pe kerja rani si bagi si semalna ilaksanaken kami, Tuhan, tapi tahun enda la kepe banci bage. Tetap berekenNdu kami semangat, tetap berekenNdu kami gegeh, tetap berekenNdu kami kepentaren. Aminna pe situasi la bagi ukur kami, Tuhan. Tapi tetap ngasup kami nehken persembahen si mehuli man baNdu, persembahen khusus kerja rani kami man baNdu. Dingen tetap ermeriah ukur kami, sebabna kuasa Tuhan tetap si engkawali kegeluhen kami, tetap si nemani kami dingen si mereken kami rejeki i bas pendahin kami sekalak-sekalak. Pasu-pasuNdulah kerina serayanNdu si ngelai i tengah-tengah runggun gereja enda. BP Majelis Runggun, kerina pengurus kategorial, pengurus perpulungen jabu-jabu, kerina Majelis Runggun, bage pe Tuhan, kerina guru-guru sekolah minggu, pengurus PAUD, guru PAUD, bage pe kekelengen kami si muat bagin i bas pekena-kena rumah pertoton Tuhan enda. AjariNdu kami tetap, Tuhan, segelahna ngasup kami ngendesken kula kami, pusuh kami man baNdu, selaku persembahen si nggeluh man baNdu saja. Dingen pe kerina ngawan ni perpulungenNdu serunggun GBKP Guru Benua enda, ipasu-pasuNdu Tuhan, iajariNdu, segelahna kami pe kerinana ersada arih kami, ersada ukur kami, guna mpermuliaken gelarNdu i bas kegeluhen kami enda. Ertoto pe kami, Tuhan, karena pemerintahen si ngaturken kuta kami enda. Kam si masu-masu ia, Kam si mereken ia kepentaren gegeh kengasupen, guna ngelakoken si mehuli, guna kemajun kuta kami enda, o Tuhan. Kerina kegeluhen kami endesken kami man baNdu. Terkhusus pe Tuhan nandangi anak-anakNdu si nguda, si enggo muat bagin i bas nikapken kebaktin enda. Kam si masu-masu ia. Kam si mereken ia gegeh kengasupen. Talentana itambah-tambahiNdu Tuhan, segelahna arah dahinna enda pe tetap termulia ras terpuji gelarNdu saja. Iendesken kami me kegeluhen kami, bage pe pertoton kami enda ku bas tanNdu. Reh kami ku Kam, Tuhan. Arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari dage sipuji Tuhanta arah Kitab Ende-enden nomor 425, siendeken ayat 1 seh ku ayat 3. ni Tuhan, alu dem kiniteken mari ras kita ertoto bagi pertoton si niajar Tuhanta Yesus Kristus, nintalah ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami maba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Turang ras senina, persembahkenlah geluhndu, pakekenlah pemere Dibata si lit i bas kam jadi pasu-pasu man gereja ras man temanndu manusia, janah jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasuna kam, janah iberena kam ringan i sekelewet delengna si badia. I je ipasu-pasuna kam alu udan katawari kam perlu. Batang kayu erbuah, janah mereken ulihna. Janah kerina kam nggeluh alu teneng i bas tanehna. Amin. Kebaktinta enggo dung, mejuah-juah dingen selamat Minggu man banta kerina.